Salbrumno Sakhamkrai Kothmano Nanyani Musungke channel nobo subscribe claip toniti te bell icon nobo click clairodi tamni hinge ulo jotto video update claimorokno buni slide sekang naimanani bagai SWI WARJAKHA sak belai hamyawo kelayo phiaba je propano SWI WARJAKHA manu SWI WARJAKHA mani hoiteno jolotangko bemarok jago rabies namok bemarokni virus rokni bisingtino jolotangko phiaba joto SWI war mani jolotangko bemar ngya jolotangko bemarokni katinani bagai joto SWI war mani hoiteno katiwei tongdi SWI war mani kesawono rabies virus nangai thangmani bisingtui kesani hoite virus mostisko thangai sakno hamya khlayoi jolotangko bemarok phaidi o bemarokni ba SWI war mani hoite bahike katiwei man phaidi naileyano number 1 no tongo kesano kahamke sudi warjakma jagawo kahamke safety tei sapandok bai kahamke sudi antibacterial sapandok bai SWI mankhai belai kaham number 2 tongo kesawo antibiotic cream tongkhe kesawo phuloi srapsa toniwoi bandage bai khe kahamke khapungdi kesani hoite gobang ma bemarok engei manu number 3 o tongo theinyo mothaknani nangnai kesawo kahamke sebui tonikhe thei thagoi thango number 4 tongo warjakmani logi no joto doi mansa doctor bai malaidi 1 ঘন্টা 1.5 ঘন্টা ni bisingono tika rejakdi 1.5 ঘন্টা mane joto mansa dakti tika rejakdi doctor bai malayoi doctor ni kokni mote rabies vaccine didi SWI WARJAKHA 24 ঘন্টা ni bisingono tika rejakdi hojake tongdi SWI WARJAKHA baino onek borok thei mano dakti doctor bai malaidi sakaham tong dinini bagai musukno bidino hamjagoi tongkhe like comment khlaidi tomong na ani o channel o katalangai tongkhe channel no bo subscribe khlairedi hambai।